Bre, itu aku kan udah rilis lagu lagi. Ya, nanti untuk channel-channel yang bukan pengajuan baru. Pengajuan baru gitu. Yang lama. Channelmu sing apa warna-warni kan ana sing nanyar itu kan. Nggih. Sing 15 itu. Nggih. Nah, selebihnya kan channel sing wis monet. Nggih. Nah, untuk channel yang wis monet, backsound-nya belakang kamu kasih lagu kita. Oh, iya. Nggih, nggih. Ya, lagunya tak kasih. Oh, biasanya pakai isinya pakai WAV atau MP3? MP3, Pak. MP3. Terus tak download nih, makanya tak kirim sing channel monet. Ya, channel monet kamu isi backsound lagu itu. Oh iya. Sing channel sing musik kosongan, pengajuan awal, itu isi. Nggih. Itu isi lagu kuwi maksudnya, mau mesti kena klaim berbagi. Terus apa niku yang kayak entek teten gitu. Pokoknya semua yang monet pokoknya itu tahu. Oh nggih. Ya channel sing disetor kabeh. Ayam. Tapi sing kita nih kok sama Pak Dan. Nah ini ditaruh sini ayamnya. Iya. Ayamnya ditaruh sini. Yo bene kok rasa. Iku lah wis kuwana lagi dene kandang men. Bene kena srengenge ben sehat. Sing mang koyo kademen mang gelem tangi gak. Wis tangi kabeh berarti gak mati. Iki kok ditumpaki kaya ngene iki jadi. Iki cek tas diumbah wis telekin.